สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็ต้อนรับสู่นะครับการพูดคุยแล้วก็นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนกับ BCIT ที่ย่านเมืองแวนคูเวอร์ในรัฐบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดานะครับกับหลักสูตรใหม่ที่ BCIT เพิ่งประกาศเปิดรับสมัครนักเรียนต่างชาติอีกครั้งหนึ่งก็คือ Flexible Program นะครับเป็นการเรียนนะครับเพื่อที่เราจะเก็บหน่วยกิตแล้วก็ได้รับ Certificate แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าเรียนต่อในหลักสูตร Diploma ต่างๆที่ BCIT ได้โดยหลักๆเนี่ยเราอาจจะโฟกัสกันในส่วนของ IT นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนที่หลายๆคนมักจะถามถึงแล้วก็ต้องการที่จะไปเรียนต่อที่ BCIT ไม่ว่าจะเป็น Computer System Technology Computer Information ต่างๆนะครับรวมถึง Business Management ด้วยนะครับโปรแกรมเหล่านี้ที่เป็น Competitive Admission นะครับหมายความว่าเราจะสมัครเข้าเรียนสามารถสมัครได้ถ้าเรามี Minimum Requirement แล้วแต่ว่า BCIT จะคัดเลือกนะครับนักเรียนที่มีผลการเรียนมีระดับภาษาที่สูงคือเป็น top notch เท่านั้นในการที่จะเข้าเรียนได้ดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นความต้องการของนักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนไทยที่สนใจเรียน IT นะครับในย่านเมืองแวนคูเวอร์เนี่ยสมัครเรียนที่ BCIT กันเยอะมากโปรแกรม CST นะครับโดยเฉพาะโปรแกรม CST เนาะแต่ว่าโอกาสที่ได้รับออฟเฟอร์เนี่ยค่อนข้างน้อยถึงแม้ IELTS อาจจะ 6.5 บางคน 7.0 อะไรเงี้ยครับเพราะว่า competitive มากจริงๆดังนั้นทางเลือกที่อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจก็คือการเข้าเรียนตัวflexible program นะครับ flexible program เป็นอะไรเรียนยังไงนะครับการที่เราเรียนแล้วจะเข้า diploma ทำได้ยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดในส่วนนี้กันนะครับก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่อยากไปอยู่ในย่านเมืองแวนคูเวอร์เรียนต่อด้าน IT หรือ business นะครับแล้วก็จะมีตัวเลือกอื่นๆเองก็ตามนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมีคุณวิกกี้กับคุณไมเคิลนะครับมาร่วมนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมใหม่อันนี้ของ BCIT แล้วผมกันก็จะทำหน้าที่ในการช่วยแปลแล้วช่วงหลังเราจะมาทำ Q&A ในการตอบคำถามต่างๆกันอีกทีนึงนะครับ alright Thank you, Thank you, Thank you, Kampong. Yeah. Thank you, Kampong. Welcome, everyone. My name is Michael Galley. I'm the Director of International Recruitment and Admissions. And I'm here with my colleague, Vicky, one of our international recruitment and social media specialists. Hello, everyone. Thank you, Vicky. So we're going to talk a little bit about BCIT, and we're here to answer your questions. BCIT is really an institute where we're very much a professional institute where students come to study, to learn to start their career. Mm-hmm. Yeah. I'll be sharing the slides if you don't mind. Yes, thank you. Kampong, do you need to translate when I speak, or? I think I will translate. I think I will do the translation when we do the presentation. Yeah. Okay, good. So at BCIT we have two modes of programming. One is a full-time daytime program, which is very intensive. Students study 25 to 30 hours in school each week. But then we have the flexible credential programs, and these are what we're going to speak mostly about this evening. Flexible credential means that you can study in the evening and on the weekends. You pick your courses, you choose your schedule, and it's not as intensive as the daytime model. ครับก็วันนี้อย่างที่เกริ่นไปตอนก่อนหน้านะครับเราจะคุยกันเรื่อง Flexible Credential Program นะครับก็จะเป็นหลักสูตรการเรียนที่มีความเข้มข้นคือเราเลือกจำนวนวิชาเรียนที่เราจะลงเรียนในแต่ละเทอมได้แล้วก็วิชาที่เราเลือกลงเรียนอาจจะเปิดสอนในช่วงค่ำหรือในช่วงวีคเอนด์ก็เป็นไปได้นะครับแต่เราก็จะยังสามารถที่จะเรียนให้ครบตามจำนวนหน่วยกิตที่ต้องมีในการที่จะ maintain student status เนาะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับแต่จริงๆแล้ว BCIT เนี่ยมีหลักสูตรหลักๆที่เขาเปิดสอนเป็นพวก Diploma ที่หลายๆคนสนใจเนาะอันนั้นจะเป็นโปรแกรมที่ intensive มากๆนะครับคือเรียนแบบเข้มข้นแต่วันนี้ที่เราจะพูดถึงกันก็คือตัว Flexible Credential Program ครับ Okay, thank you. Next slide, please. Okay, we'll start with a little video. It's just I think it's a 2-minute video. เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอสั้นๆกันนะครับ The world has always moved in unexpected ways. It's constantly shifting and
and evolving. You can try waiting for it to stop, or you can jump in and start shaping your future. Visionaries needed. Trailblazers needed. Game changers needed. You're needed. BCIT, education for a complex world. Great. Okay, so the agenda will tell you a little bit about BCIT and our credential program overview. The we'll focus on the flexible programs, as I mentioned. We'll tell you about the application procedure, which is very simple. We'll give you a couple of student cases, and then we'll have a question and answer period. Nice. ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเริ่มต้นกันนะครับเกี่ยวกับ BCIT กันก่อนแล้วก็มาดูภาพรวมของโปรแกรมการเรียนที่ BCIT นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาโฟกัสกันที่รายชื่อโปรแกรมFlexible Credential ที่ BCIT มีเปิดรับนักเรียนนะครับแล้วก็วิธีการสมัครกับกรณีความเป็นไปได้สำหรับนักเรียนที่เราจะมาคุยกันแล้วก็สุดท้ายเราก็จะมา Q&A กันนะครับใครที่อยู่ตรงนี้ก็ดีนะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถถามตอบกันได้แบบสดๆในช่วงท้ายนะครับOkay, so a little bit about BCIT. We have over 300 different programs that international students can apply to. We have 5 campuses, and all of the campuses are in the Vancouver area. So you can go from one campus to another in about 30 minutes. We have about 45 to 48,000 students at BCIT. Before the pandemic, we had closer to 50,000. So it went down a little bit, but the numbers are coming back. And again, before the pandemic, we had 6,500 international students, and they come from over 110 different countries. Since 1964 rather, we have graduated over 200,000 graduates. ครับข้อมูลภาพรวมเกี่ยวกับ BCIT นะครับอันนี้เป็นสถิติที่จะพูดถึงก็คือมีเปิดสอนหลักสูตรการเรียนมากกว่า300หลักสูตรนะครับมี5แคมปัสที่ตั้งอยู่ในย่านเมืองแวนคูเวอร์แล้วก็นอกเมืองแวนคูเวอร์ห่างกันไม่เกินประมาณ30นาทีในแต่ละแคมปัสนะครับแล้วก็ปัจจุบันมีนักศึกษาที่เข้าเรียนต่อ1ปีในประมาณ 40,000 ถึง 45,000 คนนะครับแล้วก็ประมาณ 6,500 คนเนี่ยเป็นนักศึกษาที่มาจากต่างชาตินะครับจากมากกว่า110ประเทศนะครับตั้งแต่ที่ BCIT เปิดมาตั้งแต่ 1964 นะครับปัจจุบันเนี่ยมีนักศึกษาที่จบแล้วกว่า 200,000 คนครับ And if you're not familiar with where Vancouver is, we are on the west coast, the Pacific Gateway to Canada. We were the host city of the 2010 Olympics, and we are regularly voted one of the most livable cities in North America. Probably because our winters are a little bit warmer and our summers are a little bit cooler. As you can see from the pictures here, that image you see on the top, that's from one of our local mountains looking over the city. So in the winter, there will be no snow in Vancouver, but there will be lots of snow on the mountains. So you can ski and then come back down, and in the city there's no snow. So it's a really nice, very, very nice city to live in. ครับก็พูดถึงสถานที่ตั้งก่อนนะครับก็จะอยู่ในย่านเมืองแวนคูเวอร์เนอะซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับการจัดลำดับว่าเป็นหนึ่งใน most livable city ในระดับโลกนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะด้วยเรื่องของสภาพอากาศนะครับที่ช่วงหน้าร้อนก็อาจจะร้อนแต่ไม่ได้ร้อนจนเกินไปช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็อาจจะหนาวแล้วก็ไม่ได้หนาวจนเกินไปสำหรับคนที่มาจากทวีปในโซนเซาท์อีสต์เอเชียอย่างบ้านเราเนี่ยก็อาจจะปรับตัวได้ง่ายหน่อยนะครับแต่มันก็จะเป็นสภาพอากาศที่มีความชื้นหน่อยนะครับแล้วก็ฝนอาจจะตกเยอะหน่อยเนาะแล้วก็มีกิจกรรมoutdoor ให้ทำนะครับอย่างเช่นพวกสกีพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่อนข้างสูงครับ Okay, and you can see by the map here, we're on the left side in the far southwest corner of the country. And it's really the best climate of the whole country here. อันนี้เป็นที่ตั้งนะครับก็คืออยู่ด้านล่างซ้ายตามที่เราเห็นในวงสีเหลืองนะครับสำหรับแวนคูเวอร์ใน British Columbia นะครับ And just a couple of shots of the city.
The main picture you see on the top, that is the downtown area, and that's we have one campus there. And the mountains you see in the background, those are only about 20 minutes from the city. So it's very quick to go from the city to the mountains. Yeah, just a beautiful city to live in, really. ครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศของแวนคูเวอร์นะครับซึ่ง BCIT เนี่ยมี1แคมปัสที่ตั้งอยู่ในย่านดาวน์ทาวน์นะครับแล้วก็สิ่งที่ไมเคิลพูดถึงก็คือว่าภูเขาต่างๆข้างหลังเนี่ยมันอยู่ไม่ห่างไกลจากตัวดาวน์ทาวน์ไปไม่เกิน20นาทีดังนั้นเราสามารถที่จะใช้ชีวิตในเมืองแล้วก็ใช้ชีวิต outdoor ตามสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยโดยการเดินทางได้โดยไม่ได้ยากลำบากเลยครับ alright okay so the campuses, as I said, we have 5 of them. The main campus is in Burnaby, and again there's a SkyTrain that goes right from downtown to Burnaby, and it'll take you about a half hour if you needed to go from one campus to the other. But if you're studying at BCIT, usually you're only studying at one campus. You don't need to go from one campus to the other. So in Burnaby, again, it's the biggest campus. It's where we have most of the programs. Downtown, we have many of our computer programs are offered there, some business courses. The aerospace technology campus, you can see the picture on the bottom. Here's a good video of the campus. Extraordinary campus. If you're interested in learning aircraft maintenance or airport operations, this is really a fantastic campus to study at. ทั้งหมด5แคมปัสอย่างที่บอกไปนะครับก็จะอยู่ห่างไกลกันไม่เกิน30นาทีนะครับตัวแคมปัสหลักของ BCIT เนี่ยก็คือจะอยู่ที่เบอร์นาบีนะครับมีรถไฟSkyTrain นะครับนั่งจากดาวน์ทาวน์วิ่งออกมานอกเมืองแล้วก็ลงแถวเบอร์นาบีได้นะครับตอนผมไปผมก็นั่งSkyTrainแล้วก็ต่อบัสไม่เกิน30ถึง40นาทีก็ถึงแล้วนะครับจากย่านดาวน์ทาวน์แล้วก็มี Aerospace Campus นะครับใครที่สนใจเรียนเกี่ยวข้องกับ Aviation Maintenance Airport Management เนี่ย BCIT ก็มีเปิดสอนหลักสูตรนี้แล้ว Facility ก็น่าเรียนมากๆครับอันนี้ไมเคิลก็พาผมไปดูมาเหมือนกันก็ดูใหม่ดูใหญ่อุปกรณ์ครบครันน่าเรียนมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจเรียนด้านการบินนะครับ Okay. I didn't talk about the other 2 campuses, but that's okay. Yeah, we'll just move on. Okay. Okay, so now, as I was mentioning at the beginning, we have 2 kinds of programs at BCIT. One that is more of a fast track. So in this program, you study during the day. Your schedule is set. You don't choose your courses. Every semester, you are given the courses that you have to take. And it's a lot. So it's between 7 and 11 courses. You study with all the same students in one cohort. So you can only start in September or January. And the tuition is term-based. Okay, so that's like the fixed schedule daytime program. Very intensive. การเรียนถ้าพูดถึงวุฒิการศึกษา2ประเภทที่เราจะพูดกันถึงในสัมมนาเนี่ยครับรูปแบบแรกคือ fast track นะครับคือเรียนแบบรวบรัดนะครับจะมี fixed schedule คือตารางเรียนที่ตายตัวนะครับในทุกๆเทอมว่าแต่ละเทอมในหลักสูตร Diploma นี้เทอม1จะเรียนอะไรบ้างเทอม2จะเรียนอะไรบ้างจะ fixed schedule ไว้แบบนั้นนะครับว่าวิชาที่เรียนจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็การเรียนจะเข้มข้นมากๆนะครับใน1เทอมการศึกษาเนี่ยจะเรียนประมาณ7ถึง11วิชานะครับก็เป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อของ BCIT การเรียนก็จะค่อนข้างเข้มข้นนะครับ You have not mentioned the cohort base, right? I did, but just briefly, yeah. Okay. ก็พูดถึง cohort base เนี่ยเป็นการเรียนแบบเป็นกลุ่มเนี่ยหมายความว่าใน1ปีการศึกษาสมมุติ Diploma หลักสูตร Business Management เขารับนักเรียน1กลุ่มนะครับกลุ่มเนี้ยก็จะเรียนเทอมกันยาเทอมมกราเรียนไปด้วยกันนะเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็ค่าเรียนก็จะจ่ายเป็นรายเทอมนะครับอันนี้คือ fast track แบบที่เราอาจจะคุ้นเคยกันนะครับเป็นพวก Diploma ต่างๆนะครับ alright okay now the flexible course by course programs these are programs that can be bachelor degrees diplomas certificates even shorter associate certificates. They could be about 27
credits up to 120 credits. It depends on the program you select. But you, in these programs, you register for your courses one by one. So you go to the website, you choose your courses, and the courses are all listed. You don't have to guess, but you know which courses you must take. But you can choose the courses you want to take each term. And if you want to study 3 courses or 4 or 5, it's up to you. But you'll be studying in the evening and weekends, which is actually quite a lot better if you want to work during the day. So the students in the fast track programs, they don't have time to work because they're in school every day from 9 o'clock till 3 or 4 o'clock. Then they have 4 or 5 hours of homework every night. So it's very intensive. You really can't, it's very difficult to manage a job when you're in the fast track. But in the flexible course by course credentials, you can easily work the full number of hours that you're allowed. And when you're a student in Canada, you can work 20 hours per week. ก็ flexible course by course นี้จะเป็นรูปแบบที่2ที่เรากำลังจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นการลงเรียนโดยที่ในแต่ละเทอมเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกรายวิชาให้เราจะลงได้แล้วก็ตารางเรียนของเราเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเรียนตอนค่ำหรือในช่วง weekend คือช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งมันก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการที่เราอาจจะต้องการทำงานในช่วงวันของวันธรรมดาได้นะครับแล้วก็ course load ใน1เทอมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักเท่ากับ fast trackโปรแกรมปกตินะครับเพราะว่าในเทอมนึงเราอาจจะลง3วิชา5วิชาก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยนอกจากการที่เราเรียนช่วงค่ำหรือเรียนช่วงวีคเอนด์แล้วเรายังอาจจะมีเวลาว่างมากขึ้นในการที่จะทำงานพาร์ทไทม์ระหว่างที่เรียนได้เพราะว่าการที่เราไปเรียนในแคนาดาเมื่อเราเริ่มเรียน academic โปรแกรมนั้นเราสามารถทำงานได้อย่างถูกกฎหมายสัปดาห์ละ20ชั่วโมงระหว่างเรียนนะครับแล้วก็ช่วงปิดเทอมก็ทำงานได้มากกว่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเรียนที่เรียกว่า flexible program ที่เรากำลังพูดถึงกันนะครับ alright I muted myself. Okay. Vicky, could we just go back one minute? That slide. I should have mentioned also that in the flexible course by course programs, you will have different students in some of your classes. It's not the same kind of cohort program that we have in the daytime. And the tuition you pay for each course one by one. So in the fast track, you're probably paying $21,000 a year. In the flexible, you might be paying about $16,000-17,000. So it's a little bit cheaper. ครับตัวกลุ่มของนักเรียนที่เราจะได้เรียนด้วยเนี่ยอาจจะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับจะไม่ได้เป็นกลุ่มที่เราเรียนไปพร้อมๆกันในแต่ละเทอมเหมือนกับfast track โปรแกรมนะครับที่เป็น cohort based อันนี้ก็คือใครจะมาลงเรียนวิชาไหนเนี่ยก็สามารถลงเรียนได้แล้วเทอมถัดไปจะลงวิชาไหนก็เป็นไปดังนั้นมีโอกาสที่ได้เจอเพื่อนที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละวิชาแต่ละเทอมมากกว่าตัว fast track โปรแกรมนะครับแล้วก็สำหรับค่าเรียนก็จะจ่ายเป็นby course นะครับก็คือค่าเราเรียนต่อวิชาที่เราลงไม่ได้เป็นฟิกเทอมฟรีอย่างของ fast track โปรแกรมนะครับอย่าง fast track โปรแกรมปีหนึ่งไมเคิลบอกว่าค่าเรียนต่อ1ปีการศึกษาอยู่ประมาณ 21,000 เหรียญนะครับแต่ว่าตัว flexible โปรแกรมเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 Canadian dollar นะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างกันอีกส่วนหนึ่งนะครับAlso, Kampong, we should also mention that the minimum that the students have to study in the flexible program is 3 courses. As long as they're studying 9 credits, they meet the full-time requirements of the IRCC. ครับก็การที่เราจะเรียน flexible โปรแกรมเนี่ยมีอีกอันหนึ่งที่เราอาจจะต้องระมัดระวังก็คือเราจะต้องลงเรียนให้ครบขั้นต่ำเนี่ย9เครดิตต่อ1เทอมการศึกษาเพื่อที่จะรักษาสถานะนักศึกษาไว้ได้เนื่องจากมันเป็นโปรแกรมที่ flexible นะคือเราจะลงเรียนกี่วิชาต่อ1เทอมก็ได้เนี่ยเราอาจจะต้องระมัดระวังว่าใน1เทอมอย่างน้อยเราจะต้องลงให้ครบ9เครดิตนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เสียสถานะของนักเรียนนะครับโอเค
Okay. Now a little bit more about the flexible programs. There are over 1,000 courses available in 120 different programs, including IT, architecture, human resources. Many different programs are available. There are business programs, engineering programs, computing programs. The tuition, as I said, is a little bit lower. It's about 16 to 17,000, depending on how many courses you take each semester. All of your instructors, they're usually people who work in that industry during the day. So if you're studying computing and IT, probably your instructors are working during the day in that industry. So, you know, that's really ideal. It's the best situation because you'll be learning from people who are doing the job every day, and they're teaching you how to get started in that industry. ครับก็ตัวหลักสูตรการเรียนเนี่ยจะมีให้เลือกมากกว่า100หลักสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาการเรียนด้าน IT ด้านสถาปัตย์ด้าน Human Resources หรืออื่นๆเองก็ตามนะครับแล้วก็ผู้สอนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ในช่วงวันเขาจะทำงานในสายงานนั้นๆเขาก็จะมีประสบการณ์มีความรู้มีทักษะที่ใช้ทำงานในปัจจุบันในอุตสาหกรรมนั้นๆแล้วช่วงค่ำเขาก็อาจจะมาสอนเราดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เรียนจากประสบการณ์และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันเลยครับ And again, as we mentioned, the schedule is flexible. You choose the number of courses you want to take. If you want to study 3 nights a week, 3 courses or 4 courses, if you want to take a course on the weekend, it's entirely up to you. But again, it's only 9 credits. And if you compare that to the fast track programs where they're studying 25 to 30 credits per week, it's much more manageable. And of course, when you graduate, you are eligible for a postgraduate work permit. If you study for 2 years, then you should be eligible for a 3-year postgraduate work permit. ครับก็ตารางเรียนก็จะเป็นแบบ flexible อย่างที่เราพูดถึงกันนะครับในช่วงค่ำหรือในช่วงวีคเอนด์นะครับแล้วก็เลือกจำนวนวิชาที่เราจะลงต่อเทอมได้นะครับแต่ขั้นต่ำก็ต้องลงให้ครบ9เครดิตนะครับแล้วก็นักเรียนที่เรียนจบแล้วมีสิทธิ์ที่จะขอ PGWP ได้นะครับไมค์ก็บอกว่าถ้าเราลงเรียน2 ปีการศึกษาเนี่ยเมื่อจบแล้วเราก็มีโอกาสนะครับที่จะขอได้ PGWP สูงสุดถึง3 ปีนะครับแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ processing officer ที่เขาจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะได้กี่ปีนะครับ Okay, next. So here's an example of the programs in our School of Business. And if you have your phone handy, you want to take a picture of the QR code at the bottom. That will take you to the page where you see all of the programs available. So here we show you the School of Business and Media. You can do a Bachelor of Accounting, Diploma in Accounting, a Human Resource Management Advanced Certificate, again, an Advanced Certificate in Marketing Management. There's a Bachelor of Business Administration. Then we have Broadcast and Digital Journalism, Business Management, Finance, Financial Planning, Global Business Studies, lots and lots of different options. Graphic Design, International Trade and Transportation, again, a Marketing Management Certificate. Remember, the certificates are shorter than the diplomas, and the advanced certificates are shorter than the certificates. Okay. อันนี้เป็นรายชื่อหลักสูตรการเรียนนะครับในด้าน Business and Media นะครับสำหรับการเรียนแบบ Flexible Course by Course Program นะครับซึ่งจะเห็นว่ามันมีตั้งแต่ Bachelor, Advanced, Certificate นะครับพวกนี้ก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของระดับของวุฒิการศึกษาแล้วก็ระยะเวลาเรียนนะครับตัว Certificate เนี่ยระยะเวลาเรียนจะสั้นกว่า Diploma นะครับแล้วก็ตัว Advanced เนี่ยก็จะสั้นกว่า Certificate นะครับผมก็จะดูรายชื่อตรงนี้ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีโทรศัพท์อยู่กับตัวเนี่ยสามารถที่จะถ่ายรูปของ QR Code ด้านล่างขวานะครับแล้วก็เอาไปสแกนเพื่อเข้าไปดูรายชื่อโปรแกรมการเรียนทั้งหมดอีกทีหนึ่งได้นะครับ Alright. Okay. Now in the School of Computing and Academic Studies, there's a great course in Applied Data Analytics, and I believe that's 45 credits. So if you're doing 9
credits per term. You would take 5 semesters to finish that certificate. Then there's a forensic investigation advanced certificate. There's 5 different options for the computer systems bachelor program. There's the computer system diploma, computer system certificate, and then the bachelor's of technology and forensic investigation. Now, I'm going to talk a little bit more about these. Many students apply for the regular computer system technology diploma, the fast track program. And again, that's 120 credits in a 2-year regular program. However, it's very, very competitive. So in the regular programs, it's hard to get in because you have to compete against all the other students who are applying for the full-time daytime program. But what we show you here, the computer system certificate and computer system diploma, this is in the flexible model. And there is no competitive entry for this. So if you want to study computer systems programming, then you just have to apply to the program. You have to have, you know, the level of English that is required, the minimum, 6.5 IELTS. But, you know, in the full-time program, if you have 6.5 IELTS, you will never get in because it's so competitive. The students who are getting accepted to the regular full-time program, they have 7.5 IELTS. It's very, very competitive. But yeah, so thank you, Vicky, for switching over to, so this is the certificate again now. So what we did with these flexible programs, we took the 2-year diploma and we cut it in half. We made a certificate for 60 credits and a diploma for 60 credits. So you can start with the computer systems certificate. It's 60 credits. You complete those, you can go into the diploma. And if you choose to switch from the flexible to the regular credentials, it is possible to switch over. But I think if you start in the flexible model, you probably would find that it's, you know, quite manageable in terms of the workload. In the full-time regular daytime program, it's very, very intensive. So this is a great alternative for students who want to study computing, but, you know, maybe their math or their English isn't as high. If you're in the regular full-time program and you're studying 30 hours a week, if your English and math are just average, it would be very difficult to manage the workload. But in this flexible model, because full-time means a minimum of 9 credits, those 3 courses, that is very manageable. So even if your English and math are not super high, you could still manage the workload quite easily in the flexible model. พูดถึงการเปรียบเทียบตัวเลือกหลักสูตรการเรียนระหว่าง Fast Track Program กับ Flexible Program โดยเฉพาะด้าน Computer System ที่เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ตัว Flexible Program เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าเรียนได้ถ้าเรามี Minimum Requirement อย่างเช่นเรื่องของผลภาษา IELTS 6.5 เนอะซึ่ง IELTS 6.5 เนี่ยเป็น Minimum Requirement ก็จริงสำหรับตัว Fast Track Program แต่ว่าคนที่สมัครที่ผ่านมาเนี่ย IELTS 6.5 ไม่มีใครได้รับ offer เลยเพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่ IELTS อาจจะ 7.0 ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ Fast Track Program ที่เป็น Diploma นะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมาเริ่มเรียนเป็นตัว Certificate ก่อนได้นะครับซึ่งวิกกี้ส่งไปให้ใน Chat Box นะครับก็คือ Computer System Certificate ตรงนี้นะครับแล้วตัวความเหมือนกันเนี่ยก็คือตัว Computer System ที่เป็น Diploma นะครับจะเรียนทั้งหมด120เนาะใช้เวลาเรียน2 ปีการศึกษาใช่ไหมครับแต่ตัว Certificate เนี่ยจะเรียน60หน่วยกิตนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเรียน Certificate ให้จบก่อนนะครับ60หน่วยกิตโดยที่มีตารางเรียนแบบยืดหยุ่นกว่าเรียนจำนวนเครดิตต่อเทอมที่น้อยกว่าทำให้เรา manage จัดการเวลาได้โดยเฉพาะถ้าพื้นฐานเลขกับภาษาอังกฤษเราไม่ได้ดีมากเนี่ยการที่เรียนแบบ flexible program ก่อนก็อาจจะดีตรงที่เราค่อยๆเรียนแล้วค่อยๆไปแล้วเราจะเรียนจนจบ certificate แล้วก็ต่อเป็น diploma ก็ได้สามารถที่จะ transition จากตัว certificate มาเป็น diploma ได้ในช่วงหลังนะครับแล้วก็
เรียนจนจบเป็น Diploma ก็ได้นะครับ I just also want to emphasize that if students are interested in changing from the certificate to the diploma programs, which usually competitive admission, they will have the chance to get into without difficulty, right? If they finish if they're transiting from certificate to the diploma programs. They will be able to, yes. Not because every semester the regular daytime program is very intensive, and every semester there are some students who don't pass. And they have to repeat. So it's there's always some vacant seats that they will accept students coming from the flexible program. ก็เป็นไปได้ที่จะเรียน certificate ก่อนแบบ flexible แล้วเข้าไปเรียนต่อตัว diploma ที่เป็น fast track โปรแกรมนะครับเพราะว่าในแต่ละเทอมเนี่ยนักเรียนที่เรียนใน diploma โปรแกรมแบบ fast track ก็อาจจะมีไม่ผ่านบ้างหรือเรียนแล้ว drop out บ้างมันก็จะมีที่ว่างให้เราเข้าเรียนได้นะครับ Okay. Should we go back to the presentation? Yeah. Yeah, I'll reshare it. Okay. So that was the computing programs. In the School of Transportation, we have airport operations. In the School of Health, there's a few programs. And then in the School of Energy, there's a Bachelor of Technology in Manufacturing. There's a Mechanical Systems Associate Certificate and a Smart Grid Master's degree. So lots of different program choices. And then in the, yeah. Yeah, we can go. I think it's fine, yeah. Yeah, okay. And then in the School of Construction and the Environment, there are even more options in architecture, building science, civil engineering, construction operations, environmental, ecological programs. You can see there's quite a few options available here. ครับอันนี้ก็จะเป็นในสคูลต่างๆซึ่งหน้าที่เรากำลังดูอยู่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งที่จริงๆมีโอกาสด้านการทำงานสูงมากนะครับก็คือด้าน construction and environment นะครับเพราะว่าอย่างที่ใครอาจจะพอมีข้อมูลแคนาดาอยู่บ้างก็คือความต้องการด้าน housing ด้านที่พักด้านของอาคารสำนักงานต่างๆมีความต้องการสูงขึ้นดังนั้นเพราะว่าคนอพยพคนไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นมากขึ้นเนาะดังนั้นงานในส่วนของ construction เนี่ยก็มีความต้องการสูงขึ้นมากนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวก flexible โปรแกรมต่างๆที่อยู่ใน School of Construction and Environment ครับ Okay. Vicky, do you want to take over and speak a bit? Yeah, sure. So next we are going to highlight a few programs. So the first one is financial management. I know every year we have many students applying to financial management, accounting programs, but because we have very limited seats in those fast track programs, so a good alternative isสักครู่นึงนะครับผมไม่แน่ใจว่า I think Vicky might have frozen. Yeah. Okay. You can hear me, right? Yep. Okay, perfect. Oh, Vicky, you froze for a few minutes there. Yeah. Oh, sorry. No. Where did I? So did you get about the first point, the CPABC? No, I don't think we heard that. Yeah. Okay, no problem. So yeah, it's an industry license. If you have because some of the courses are transferable to the Chartered Professional Accountants of British Columbia. If you are thinking about getting the industry license in the future, you can actually transfer a few courses and save on the tuition on the industry license. And the employment rate of this program is very high, 95%, and the hour wage is pretty reasonable. This program has a total of 56.5 credits, and it can be completed in 6 terms, 2 years. So you will get a 3-year postgraduate work permit. And there are 3 intakes every year, and the entrance requirements are just English and Math. อันนี้เป็นโปรแกรมการเรียนที่เราจะหยิบยกมาเป็นไฮไลท์นะครับก็คือ financial management นะครับสำหรับ professional accounting option ซึ่งใครที่สนใจ
เรียนและ transfer credit บางส่วนที่ได้รับจากหลักสูตรเนี่ยไปเรียนในหลักสูตรCPA ของ British Columbia นะครับก็สามารถที่จะ transfer credit บางส่วนได้นะครับอัตราการจ้างงานหลังเรียนจบของหลักสูตรนี้อยู่ที่ 95% โดยที่ได้รับค่าตอบแทนเฉลี่ยรายชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ24เหรียญนะครับแล้วก็ในหลักสูตรนี้นะครับใช้เวลาเรียนทั้งหมดประมาณ6เทอมใน2ปีการศึกษานะครับนับเป็นจำนวน 56.5 เครดิตนะครับแล้วก็เริ่มเรียนได้เดือนกันยามกราเมษายนนะครับแล้วก็หลักๆจะดูเงื่อนไขในการเข้าเรียนคือระดับภาษาอังกฤษแล้วก็ผลการเรียนเลขก่อนหน้าครับ So the next program we want to highlight, like Michael mentioned before, is a computer systems certificate. So you know how competitive the fast track programs can be, but there's no competition to enter the flexible program. So this is a certificate program. It will provide you a solid foundation of programming, web development, software development. If you want to do a diploma and a Bachelor of Technology later, you can do that. It's a laddering credential. There is no competition to enter the program, but we encourage students to have English and math to succeed in the programs. And the hour wage of this program this program's graduates are very high. Everyone knows the computing jobs are in high demand all over the world right now. So yeah, there are lots of employment opportunities in Canada and across the world. ครับอันนี้เป็นหลักสูตรที่2ที่เราหยิบยกมาเป็นไฮไลท์คือ Computer System Certificate นะครับซึ่งเป็นการเรียนพื้นฐานด้านภาษาสำหรับการทำโปรแกรมมิ่งการพัฒนาเว็บการพัฒนาออกแบบระบบต่างๆด้าน IT นะครับซึ่งสำหรับจบแล้วเข้าไปทำงาน entry level job ในด้าน computing กับ IT ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ transfer นะครับไปต่อตัว Diploma แบบ fast track Computer System Technology หรือ Bachelor of Technology ได้นะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเรียนให้ได้วุฒิระดับ Diploma หรือป.ตรีนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็น competitive นะครับก็คือสมัครเรียนถ้าเรามี minimum requirement ก็สามารถที่จะได้รับ offer ได้นะครับโดยที่หลักๆจะดูผลการเรียนหรือผลสอบภาษาอังกฤษนะครับกับผลการเรียนเลขก่อนหน้าถ้าเป็นไปได้นะครับแล้วก็จบออกมานะครับก็จะมีค่าตอบแทนนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ30เหรียญต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มีงานรองรับมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในย่านVancouver ใน British Columbia หรือที่ต่างๆในโลกนะครับก็มีความต้องการด้านนี้อยู่สูงมากๆอยู่แล้วนะครับ Great. So about the application procedure, it's very straightforward. If you apply from outside Canada, you simply just need to fill out an ICEP application form. ICEP is our academic pathway program. And the form is really simple to fill out. Basically, you just need to create an ID on our website and fill out the basic information. So you just need to submit the form, and after the form is received, we will issue you a conditional acceptance letter. So in the conditional acceptance letter, there is an English component called Technical Academic English. If you have taken any of the recognized English tests like IELTS, TOEFL, you can CAEL, you can just send the English test result to us or upload it to your account, and we will remove the English component in your official letter of acceptance. And you also need to pay a tuition deposit of 5,000 Canadian dollars. It's not a separate payment. It will be deposited into your account to pay for the courses later. So it's a tuition deposit. After the payment is received, we will issue the official letter of acceptance, and you can use the letter to apply for your study permit. And you can, when the course registration opens, you can use the tuition deposit to register for courses and declare the program online. So it's very straightforward, very easy to follow the procedure. ครับสำหรับการสมัครเรียนในโปรแกรม Flexible Program นะครับก็จะเริ่มต้นจากการกรอกใบสมัคร ICEP Form นะครับซึ่งตรงนี้สามารถติดต่อมาให้ทางเราช่วยดำเนินการได้นะครับแล้วก็การที่ตอบรับเนี่ยเราจะได้รับการตอบรับแบบมี condition นะครับก็คืออาจจะมีเงื่อนไขว่าเราต้องเรียนภาษาอังกฤษให้จบหรือมีผลภาษาอังกฤษตามเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยยื่นให้กับวิทยาลัยนะครับแล้วก็ต้องจ่ายค่ามัดจำค่าเรียน 5,000 เหรียญนะครับค่ามัดจำค่าเรียนตรงนี้ก็จะถูกนำไปหักจากค่าเราเรียนในเทอมแรกนะครับที่เราลงทะเบียนเรียนนะครับก็ไม่ได้เป็นการจ่ายแยกนะครับเป็นการจ่ายเพื่อ
เอาไว้ชำระค่าเล่าเรียนในเทอมแรกหรือเทอมที่2ที่เราจะลงทะเบียนเรียนนะครับเราก็จะได้ letter of acceptance มานะครับทีนี้ letter of acceptance เนี่ยถ้าเราอยากให้ใช้ยื่นวีซ่านอกแคนาดาได้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะติด condition ดังนั้นใครที่จะไม่ทำให้ไม่ติดcondition เรื่องภาษาเนี่ยก็อาจจะต้องยื่นผลสอบภาษาไม่ว่าจะเป็น IELTS TOEFL หรืออื่นๆเองก็ตามเนี่ยให้กับวิทยาลัยเพื่อให้วิทยาลัยออก letter of acceptance แบบไม่ติดเงื่อนไขต่างๆได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เงื่อนไขภาษายังไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยก็อาจจะไปเริ่มต้นเรียน ICEP โปรแกรมกับ BCIT ก่อนได้จบ Meet Requirement แล้วก็เข้าเรียนตัว Certificate ที่เราต้องการเรียนต่อได้นะครับแล้วก็พอได้เริ่มเรียนตัว Certificate โปรแกรมเนี่ยเราก็จะลงทะเบียนเรียนเป็นรายวิชาไปครับ So this is the ICEP form. It's really easy to fill out, just one page. อันนี้เป็นหน้าตัวอย่างของ ICEP application form ครับ So next we are going to give you an example of how students apply to the flexible program. So this student, Nora, she lives outside Canada. She doesn't have a study permit. Originally, she applied for the computer information technology. This is a faster track program, very competitive, and she was not offered a seat for September 2022 intake. So instead, she reapplied to the ICEP pathway program plus the computer system certificate, the program we introduced before. So this is the first letter she received after filling out the ICEP application form. So you can see here there's an English component. We included technical academic English in the conditional acceptance letter, and it will also include the computer systems certificate program in this letter. However, so this is the first part of the letter. In the second part of the conditional acceptance letter, we mentioned that if Nora has taken one of the English tests and meet the English requirement, we can remove the English courses and she can just go directly to the computer systems certificate program. And we also mentioned here she would need to pay 5,000 Canadian dollars towards the tuition of the first term. ครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีของนักเรียนคนแรกยกตัวอย่างชื่อโนรานะครับสมัครไปเรียน Diploma in CIT เราไม่ได้รับตอบรับนะฮะเพราะว่าเป็น competitive โปรแกรมเนาะงั้นเขาเลยสมัครใหม่เพื่อเข้าเรียน ICEP โปรแกรมแล้วก็ตามด้วย Computer System Certificate นะครับเวลาสมัครเข้าเรียนไปเขาก็จะได้ offer มาแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีบอกว่าขั้นตอนที่1โนราก็จะเรียนให้จบภาษาอังกฤษก่อนนะครับขั้นตอนที่2ก็จะเข้าเรียนตัว Computer System Certificate นะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่เขาได้รับมาในหน้าแรกนะครับ Okay we can go to the second page the next page okay and then มันก็จะมีตัว condition นะครับว่าการที่เราจะเข้าเรียนได้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือ1จ่าย tuition deposit ยอดเท่าไหร่นะครับในวงในขีดแดงกล่องสีแดงกล่องบนนะครับกล่องล่างก็คือต้อง meet English requirement นะครับโดยการยื่นผลภาษาต่างๆที่เรามีถึงเกณฑ์เนี่ยไปได้หรือจะไปเริ่มเรียนICEP โปรแกรมเป็นการเรียนโปรแกรมภาษาอังกฤษของ BCIT ให้จบแล้วก็เข้าเรียน Certificate ต่อได้ก็มีออปชันว่าเราจะเลือกแบบไหนก็ได้สำหรับด้านภาษาอังกฤษครับ Great. So Nora uploaded the English test result and we can see that she meets the English requirement. So in the official letter of acceptance, we removed the English courses and it's just a letter of acceptance for the computer systems certificate program. So you can see here, we mentioned the program name, the course, it's a course by course full-time program. And then Nora will start on September 6, 2022. So she's using this letter to apply for study permit now. There should be no problem for that, for study permit application. ครับก็อย่างนอร่าเนี่ยเขาก็เลือกที่จะอัปโหลดผลภาษาตามเกณฑ์ที่กำหนดไปนะครับพอเขาอัปโหลดไปปุ๊บตัว letter of acceptance มันก็จะถูก revise ออกมาเป็นการเข้าเรียนcomputer system certificate นะครับซึ่งเขาก็จะใช้อันนี้เนี่ยสำหรับยื่นสมัครขอ study permit ได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ So I think that's the end of our presentation. We briefly talked about the flexible programs, the application procedure, and now we want to open the floor for questions.
Yeah, I think before we ask the audience to questions, I'll end the recording, but I will ask some question that I think it might be helpful to record it first. So, you know, people in general might be listening to this and have question whether the job employment will be different between students who do fast track or like, you know, flexible short-term certificate. Will it be impacting the chance of getting employed like differently? You know, I think if you do more education, you have more opportunities. So if you're doing just a short certificate of 1 year, you will still have great opportunities. But if you do a 2-year diploma, you'll have better opportunities. If you do a 4-year bachelor degree, you'll probably have even more opportunities. So, you know, you get out of it what you put into it. If you put in more time and you study harder and you learn more, then you have more skills. And that's really the thing, right? That you get skills from BCIT. It's not just coming to pass classes to get a piece of paper that shows that you studied something. Employers hire BCIT graduates because they have skills. They know how to do the jobs. So the more you have, the better your opportunities are. ครับก็เผื่อใครที่มีคำถามว่าจะเรียน fast track โปรแกรมแบบ intensive เป็น diploma หรือจะเรียน short term จะเรียนเป็น certificate แบบ flexible program ดีนะครับว่ามันจะมีผลต่อการจ้างงานต่างกันไหมจริงๆแล้วคำตอบมันอาจจะไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะแต่ตอบในเชิง concept เนี่ยก็คือเรื่องที่1ก็คือโปรแกรมที่เรียนแบบ fast track นะครับมันอาจจะได้เรียนเยอะกว่าทำให้เรามีความรู้มีทักษะที่ครอบคลุมมากกว่าพร้อมที่จะทำงานมากกว่าเพราะเราจะได้รับอะไรมากกว่าการเรียน certificate ด้วยจำนวนวิชาที่เรียนเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย fast track โปรแกรมมันเรียนเยอะกว่าเนาะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับด้วยว่าเราจะput in effort มากน้อยแค่ไหนคือเราเป็นคนเรียนเนี่ยถ้าเราใช้ความพยายามในการที่จะเรียนทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจต่างๆที่ดีขึ้นลึกขึ้นได้เนี่ยคือเราพยายามอย่างเต็มที่เนี่ยเราก็จะมีความรู้ความเข้าใจที่สามารถจะช่วยให้เราทำงานหลังเรียนจบมาได้ดีเนาะกว่านะครับอันนั้นมันก็จะตอบคำถามได้ประมาณนี้นะครับanother questions did also something that I think it might be better to clarify. So let's say students start with a certificate. We mentioned this briefly already, but I just want to emphasize on this one again. So let's say students start with a certificate, and then they want to change their program to the fast track program, particularly maybe CST. What they need to consider when they should plan to like transfer to the fast track diploma programs. Let's say if students are interested in this path, like can you recommend them in details, like what they should consider when they should start to plan and begin the transferring process? Yeah, that is a very good question. And I'm going to share my screen here. So this is the regular fast track program for computer systems technology. And if you look at the courses, this shows you all the courses you take in first year level 1, and then first year level 2, and then if I go down, it will be level 3, level 4. So these courses in level 1, you take these in the certificate of the diploma. In the certificate of the flexible program. And if you have completed all of these courses, then you can ask for advanced placement into first year level 2. And so first year level 2 starts in January. Well, actually, there are 2 intakes for CST, right? There's September and January. So you could actually also enter the program in level 2 in September for the January track. But if they miss that, or if they just want to do all of level 2 in the flexible program, then they can ask for advanced placement to second year level 3. Okay, so essentially, I think they would have to finish the whole certificate
to be able to jump into level 2 or level 3 of the second year. Okay. So is it possible that they do courses equivalent to level 1 and then started the fast track in level 2, or maybe completing the whole certificate which is equivalent to level 1 and level 2 and then transfer to the fast track program level 3, correct? Correct. Okay. ก็สำหรับใครที่สนใจเริ่มเรียนเป็น certificate ก่อนนะครับแล้วก็ transfer มาต่อCST เป็น fast track program เนี่ยมีความเป็นไปได้2อย่างนะครับอย่างที่1ก็คือเรียน certificate flexible certificate program เนี่ยให้มีคอร์สเรียนที่เทียบเท่ากับ level 1 ของ fast track diploma and CST แล้วก็มาต่อlevel 2 ของ fast track diploma and CST นะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือเรียนให้จบ certificate แบบ flexible program ทั้งมีคอร์สเทียบเท่ากับ level 1 กับ level 2 ของ Diploma and CST นะครับแล้วก็มาต่อเป็นDiploma and CST level 3 นะครับก็มีความเป็นไปได้แบบนั้นนะครับแล้วก็ตารางเรียนมันก็จะจบเมื่อไหร่ก็เข้าเรียนต่อได้เพราะว่าตัว CST เทอมหนึ่งมันมีเริ่มทุกๆเดือนแจนกับเดือนเซปดังนั้นมันเป็นไปได้ที่เราจะเข้าต่อในเทอมไหนก็ได้นะครับ Alright yeah I think those are the two questions that I have and I think it helped to clarify things up and I'm gonna stop the recording now so that maybe if they have any questions they can ask but I'm not sure if you have anything else to mention before I end the recording. No, that's good, Kampong. Thank you. Okay, thank you.